Jehova, imana tersurat di buku poda si paingot sian Raja Salomo, poda bidu tolu, ayat 5 ro di ayat pitu. Marhapo satu Jehova maho sian nasaroham, jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri, saibana matada dinasa dalammu, asaibana patigor akka dalammu. Unang tuk nabi suko di parbaga roham, habiari majahova, jala paholang dirim, sian hajahaton, ido sahatna atong, rap mangidogogo mahita tu debata, taringot tu batik nai. Ale Tuhan debata, separgogo imahani, melawan mau barak tu batik ini. Amin. Pauduk be marohata diadopan ni debata lau manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubu, jala dang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil siana ka dalammu. Masai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot ka dosa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami. Saingot mahami hobar tua sini roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Sabegema baga-baga ni debata taringo tu sahasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorop aka dosam. Saimulak mahotu au ayahuro si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Sonangan molo godang sabagi imbetos no siluhut na manggugay rohani harta na godang nasanga sangat na jogut doi hungang tabalak dihata sigop jambarmi dan dapat hoa sonangan molo godang sabati hulang lilian di dalam 7 toktong surgoi hai naung radero Tuhan disi Urang pasaro hamuna Osro hamulau tusi Hai togu oku hamuna Tulangung ni amai Unang liliang di dalam 7 toktong surgoi Nang rade do ingana di baitu hata disi Turupuk epistel di parminggota sadarion songon patujoloni jamita dimana tersurat di Matius 24 Mamuka sian ayat 45 saat roh di ayat 50 sada. Matius 24 ayat 45 saat roh di ayat 50 sada. Tajahama marsikat soring. Asa di dia ho naposo haposan jalana maroha. Nabi nabakit ni iduk na mangalehon akan naposona mangan ditikina situ turo nahudoko Tuhamu babakitona do ibana mangaramoti saluhutna nadi ibana Gabe tole maibana mangalisingi akadongan nana poso, mga minum doang ko ibana mga kupi akasi parmabuk. Jadi agon na maibana, laos lehonon nama tu ibana tohap niaka pangasi, disima masa angkuk-angkuk. Dohot na patungoripon ido yang gosahat na martua doa kana tumbangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
kasihan Tuhanku, hai tumatoplah o salpudui, dia martana o pingolumu, olong na boleh na manotongi, adong na hong di atas tanah masana uli na salpudui, holong ni rohana hot na manoto, holang di Jesus na boy jupagi. Halo jalanmu di boto tuhata, siya ibana robalos ni holong na laslas na sinaburhonmu, say kotilonmu pardueli. Ay radong na hong iasas tanon, nasana uli na salpului, holong ni rohana hot na manoto, holang di Jesus no boy jupagi. Taha tidak ko maha porsiaw tai, songon nahina tidak ko nidong atas saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, hau porsia di dibata Jehovah, hido ama pargugu na soha tudusan, na tumapalan idotano. Hau porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah na sasadai, dimana tidubuan ni si Maria, nagabegabian siya todi perbadia, adorang soha bubuan. Hido tuhata, na tumaon na berni, di panguman ni silatus, ang terpajol do ibana di hau pinar silang, ngatuat tibana toru itanum, na malak mangulu di hari patoluhon, na manaik ti surgo, lau hudul tu siam lebata Yehova. Amanai perguguna suatu dosani, di sima ibana tengok sogo tu tanaon, mangumi alat na mangulu dot namate, au porsia dito di perbadia, galadong sadahuria na badia, huria atau panala Kristen na kanabadia, roh dia sisani dosa, roh dia taina mandot, mulak mangulu sogo daging ni halat na umate, dohot dia nguluan na surasuda. Amin.
Tikting di Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis 7 Agustus 2022. Na berjolo Goar di Minggu tasadarion ima Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis doho tema debatado panguhum. Na paduahon padidion na badia. Hari Minggu 14 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 WIB patu paun ni huriata do padidian na badia. Tua kanatoras nana yang mabuan ia nakona tu padidioni asaroma marguru di hari Kamis 11 Agustus 2022 pukul 10 WIB huhut mabuan surat pengantar sian situa wik. Akte babagason dohot akte lahir manang surat kenal lahir nidak danak nanaing terdidi. Nabatuluhon nanaing merbagas titing perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Hans Albert Jonathan Horas Gultom anak niamata Pontas Tedi Gultom nahinan tubuh ni inata Riana Boru Simatupang ruas ni huriata nasian Wik Galilea dohot orwana Donna Roida Boru Sibolon, Boru Niamata Jamalun Simbolon, tubuh ni Nata Diana Boru Marbun, ruas ni HKBP Depok Sada. Pamas-mason di hari Sabtu 20 Agustus 2022 di HKBP Depok Sada. Napapaton ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 7 Agustus 2022 Gabi ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni Amata, Teddy Dahlan Manurung, Inata P. Ernawati Boru Pajaitan, Nasida Rosian HKBP Tapu Bolon. Inganan Nasida, Villa Berlian Curug Blok E nomor sada, Jalan Tanah Cimo, Tanah Baru, Nir 1100 Onoplonom, Wik Judea. Di pangidohami haradion ni amang dot inang songon patad dahon diri mulai atima saya dipasu-pasu tuhat tama keluarga hudul mau. Napalimahon barita habot ni roha na di hari Kamis 4 Agustus 2022 nungga jumolo marujung ngolu ni amata Remington Panjaitan Opu Marolop 70 tahun ruas ni Uriata Nir 130 nasian Wik Efesus tuudian di hari Sabtu 6 Agustus 2022 di TPU Kalimulia Sada. Tuhatama na mga puli sudah keluarga na tinanikonna. Naponopon ibadah inovatif 7 Agustus 2022. Di hari Minggu sadarion 7 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 WIB Patu paudo ibadah khusus manang ibadah inovatif. Napapituhon, perningotan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia pa 77 tahun di hari Rabu 17 Agustus 2022. Patu paun nado perningotan di Hari Kemerdekaan na di Hari Kemerdekaan Bangsota na pa 77 tahun acara niari perningotani ima na berjolo pukul 6 satu pukul 8 menogot bersepeda santai na paduahon pukul 8 satu pukul sia menogot upacara bendera maringanan di halaman gereja na patuluhon pukul sia saat rodi nasidung ima lomba kategorial ama ina na poso bulung, manang remaja, dan sekolah minggu, dumutusi pertanyaan wik ganjil di hari Rabu 10 Agustus masohot ma. Napawaluhon, pareheon lansia, di hari Minggu 21 Agustus 2022, di permingguan pukul 10 WIB, patu pauna do pesta pareheon lansia di HKBP Depok 1. Pinangido tu sudah lansia asatalehon gogo dohot pikirata laho manupahi
jala pahisatun persauran punguan lansia ni huriata. Tikting naso jinahahon dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradi ni huriata marhite-hite kode respon cepat naung adong diganu bangku hudulat tabe dohot marhite grup WA ni wik tabe. Songoni matikting masa ni huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna. Siang surga Raja ni huriai, Raja ni salut bangsa Tuhan asun sang abi, langit tanah sayang deho sang abi goarnai. Pon salelena tarbege di surgoi, marsaring ardo soara minati lo panalai. Haleluya, puji Tuhan debatana sokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Puji Raja si parhono, si palua jolmai, napatahon kita bongot Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja natar si
Raja siang surga, Raja ni huriai, Raja ni salut bangsa, Tuhan asun sang abdi, langit ano sayang dehon, sang abdi goarai. Dameni di batana sumulun sian saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na, dihamuna do nga sahapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Barita na uli nagabihatan di bata di mingguta sa darion minggu pawaluhon dung Trinitatis. Natarsura di buku Pesalmen bidu 50 mamukame sian ayat sada satu ayat onom tangihok kamuma hatani di bata. Ede sian si asap magkuling do debata Jakoba jalan martiting tutanaon sian habisaran tolhas rodi hasudutan sian Sion situan ni hinadinggan marsinodang debata sainaro debatata jaladang tagamon hom ibana di jolona do api madilat-dilat jalaronggur nagogo situtu humaliang ibana di piyodo akalangit siang gijang ro di tanoon asa di uhum bangsona papungu hamuma tuahu akka na daulat marrohang akka na marpadan dot aku marhite-hite pilihan. Jadi dibaritahon akka langit mahati koranna ai apala debatado panguhum ima sahakna. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Debata nata soba jala debata nata hapur siain. Dada holan debata na manoppa. Alai laus doho do debata panguhum. Dakolan na manoppa di boto di bata. Alai sekaligus do di ujung di portibion tado do debata panguhum do ibana. Alani hatani debata sadarion majuhon tuhita. Asa gabe halak naburju. Asa gabe halak na esesa. Setia sampai akhir. Iko satia hita di ngolu tahun satu hari paruhuman. Satu harorona padu halihon bagaimana kita burju maniup. Hata ni di bata hasitongan. Di tonga-tongan di ngoluta. Walaupun kita berapa tahun umur kita di dunia ini. Alani dapat kadonga sahapur siaun. Ku coba do memang hubain di YouTube pribadi kurupani. Judul ni turpukon hubain do judulna Hai
Lapatanna molo hubad disi hai hubagat jangma. Hai, hidup adalah ibadah. Ngolu taon ima ikong ngolu pasobaut tu debata. Hidup kita ini adalah ibadah kita kepada Tuhan, bukan sekedar ritual. Dakolan hari mingguing. Jala dakola pertangiangani ima ibadat. Alai anggo ibadah di halak Kristen. Ibadah kita adalah hidup kita ini. Ngolu taido gabe jamita tuna asing. Ngolu taido gabe ima ibadatta parsobota tu dibata. Ai buido torop halak di partikianon. Marminggu, apalagi bangsa tahun sering disebut bangsa yang religius, bangsa na betul-betul paruh kamu nama situ. Alai berek kamu ma dijolmai satolok dong ibadah nai dohot pabahenan. Tuhan membenci ibadah. Ibadah itu Allah disebut ibadah palsu. Hidup si Mahatma Gandhi. Saya tidak mau menjadi orang Kristen, tapi saya mau seperti Yesus Kristus. Amin. Alania hidup ibadah songoni. Ai godang do halak Kristeni sidai bohi. Ai godang do halak Kristeni di mana Allah terjadinya banyak kesenjangan. Godang do akasi situor uhum, situor tongan. Sehingga ia berkata, apalagi di zaman di mana banyak ketimpangan orang kulit hitam dengan orang kulit putih. Hidup benar ngone mana? Gabe Kristen. Allah tidak bakal ngasaha porsiaun. Nanaing ajaran diturpu todo tu hitadak kolan ari minggu kamu amang do taminang mamuji debata. Asa unang songon na didoknya kadongar rupani hari Minggu itu adalah hari tobat, hari Senin sampai hari Sabtu adalah hari kumat. Napatanna iya di hari Minggu hira napanol solioro, tapi hari Senin satu hari Sabtu korupsi, nepotisme, kejahatan maningo marupani akahola dosa madiulau. Bukan. Dangina ni halamohon di debata. Alani dia bakadonga saha porsian pesalmen 50-on. Memang atar mirip ada 3 pesalmen on. Pesalmen onom, pesalmen 50, pesalmen 70 tolu. Saha tu pesalmen 80 tolu. Di goari maun ima pesalmen sian si asap. Pesalmen asap. Buasa di dok pesalmen asap. Ia si asap ima sahalak namalo marede. Namalo maruning-uningan. Siya margani halak lewi. Ringgas ibana mangajari songo dia do pamujio doho parsobaon natutu ibadah na hobatu lomo ni rohan debata ido sai dia jarkun ibana pola do ido wana bidok do si malolong na mernida dohot mamolati parsobaon na polin doho parsobaon na masih pauda-uda di boti mana. Alani diajari turputo mahita ima parsobaon natikos. Asadang parsobaon na marsipaw ulat. Alay parsobao tay pamujo tay komanogunogu jolma ima tuhamu bau niroha. Asa molo rohita tu bagas joro na badiau danga dong motivasi na asing. Hanya satu motivasi kita datang ke rumah Tuhan adalah ala diboto di batado sahat tupia pia ni rohata tupia pia ni imangulutta bahwa Tuhan tahu ala ni asau nang semo marhiteido didok parpesal menom di trupu tahun umon di debataman
molo somuba roha doho pangalako ni bangsoy. Didok ay pangukum natigor jalan na sunggogodo debata. Napapatarhon na boy marnida akan nabuni. Bahkan sahat pia ni rohani jolmai dangadong nahulip di adopan ni Tuhan. Alanida makadong sahapor syaon. Takas mataida sada-sada ala onom ayat doon. Di ayat na parjolay di do ibana songonom. Makuling do debata Jehovah jala matiting tutanaon siya kabisaran tolkas rodi hasudutan. Di ayat saredeng dohonon na ima ibana do sitiop jala mual ni nasa huwaso na manggonggom tanoon rodi isina siyan habisaran sahat tu hasudutan. Lapatanna di sini makadongan di ayat sadai ibana do debata naswada tudusanna ibana do debata na boy mangatasi kuaso ni langit rodi akatanoon manotong do huaso ni debata naso marujung naso marmuda alfa dan omega uhum ni debata naso hiamas sohot pola do didok dititik kon sian habisaran sahat tu hasudutan bahwa Tuhan mau ima menitikon memberitakan bahwa tuhita asa taingot na parjulo ima sitiopota ibana do sitiop jala mual ni nasa waso panggongkomion di portibio. Napaduahom di ayat 2 di ayat dia didok sian Sion si Tuhan nihinadenggan marsinodang debata sia sio do ro paruhuman ni Jehovah songot tematai debata do panguhum sia sio do ro panguhumon ni Jehovah idok parpesal menon ala Sion say dipahami hala Israel dui songon duluk ni debata songon gunung Sinai songon duluk ima haroro ni uhum manang patik nasapuli alailas di barkod parpesalmet do ima sioni siani do ro paruhuman di Jehovah ala songon dipahami dan sida dui Sion itu adalah duluk ni debata hidup bernama saya taburi di Dion punguan ama. O siyo na uli tongamdo o alamanmu seredut. Lanjut kamu aja. Oh ya anong mamusay taruto no ola ni majo lapatanna molo tapay hutihut edi Sion nanendohon na si ima Jesus no nanido na ima na kaya di halak Kristen dangbe di Sion Jerusalem nuaing alay Sion nauli molo di honama sa sitongay tormar sisirdo abulukku rupane mabigi ide. Ketika itu dinyanyikan nanang dohonota bahwa Yesus Kristus Allah Sion nauli nagabi ro paruhuman siya dolok ni debata tabudui dihamak kadonga sahapor siyam
nungaro Sion itu hita. Nah budari pas suwereng di TV rupani. Berbintang 2 pun sudah dimasukkan ke Mako Brimob. Lapatanna ahrotan jasa tibo-tiboni. Pangkat ni jolma di Portibion, nampe boy ditutupi 2 tolu halak di Tuhor. 4 orang bisa dibeli. Tetapi ingat, jutaan mata orang tidak mungkin bisa dibeli. Tuoron nahamu, saya tidak mau. Angwau do honokku do angku Sion di debata, ikut sahat dui. Keadilan Tuhan pasti akan terbuka. Nampe malo Portibion menutupi. Nampe didok CCTV-nya hilang. Nampe didok CCTV-nya terbakar dimakan petir. Alai dohonokku taingok mason ayat 2 Sion nasiat debata rodoi mabuka keadilan di Portibion. Na batulu homa dia makaronga sahapor siaon di ayat tului. Saya na rodo debata jaladang tagamon hohom ibanan. Di jolona do api mardilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibanan. Ahadon dohon debata disi debata idok disi dang makohom debata. Didok disi dang diapini debata. Alai idot tadi si paruhuman ni debata tigor. Ido benairok si Paulus di Rom bidu 2 ayat 10 sadai. Ia debata dang si idabohi. Keadilan Tuhan sama. Na pogosi pemolo salah. Ikodohono do salah to. Na morai pemolo salah dohono do salah. Na manang dohono na dison imana kaningani bahwa Tuhan didok nakaingani dang makohom tidak tutup mata dan matutup mata ni debata alai rodo imana ima dang hohom debata tu Portibio tetapi akan dibukakan. Pamulihat imam dia mata Presiden Jokowi do Kapolri bahwa hukum jangan tumpul ke atas, tajam ke bawah. Unang manias songoni, di huria pe unang masongoni, di bangsa top pe songoni unang masongoni. Tetapi kita harus menyadari dia makadongan sahapur siaon bahwa kita akan menyadari dia makadongan dia main. Tabukka majon Lukas 10:2 ayat 7. Di Lukas 10:2 ayat 7. Hujaha homma dihitang tabi kima. Gari obuk na diulumuna sudedo dibilangi. Udak kamu tahuton umanga do kamu sian aporik torop. Ima ingototan bahwa CCTV Tuhan obuk taupe mau larong na rontok di boto di batadui. Malapatan na rontok na kay kamar mandi, rontok di dia, maka di boto di bata. Obuk taupe dibilangi di bata. Bahwa Tuhan memiliki CCTV kehidupan orang percaya. Asabaga sanong bukahamu mamuse. Di 2 Korintus 5 ayat 10. Di 2 Korintus 5 ayat 10. Dangadong nabuni di debata. Ai papatarokku mamuse ditikina. Molo-malo pehita margabus tu amatta. Molo-malo pehita margabus tu inatta. Molo-malo pehita margabus tu pimpinatta. Tetapi ingat saudara-saudaraku, ada CCTV Tuhan yang merekam. Adong do debata imanakai debata panopa doho debata banguum. Jadi hati-hatilah, kalaupun kita pintar bersilat lidah, pintar menyembunyikan, pintar kita berbohong, kita memiliki talenta-talenta berbohong. Sama lo malotang,
ingot tamak kadongam di 2 Korintus 5 ayat 10 bukan na di meilah mu sehaduan. Ayah penga bertuak biang. Meilah haduan berengon di inata, berengon di dongak padita, berengon di ruas, ayo lah kataro di padita si obingo, ayo tong wabit panipon. Akan alana malopia sonari manipu, ayo ke bukan na dui. Allah di 2 Korintus 5 ayat 10. Papa tarok kudui. Nampe maluau manutup-nutupi, nampe bui 2 tulu halak kulongane, lau manutup dosaki alai di ujungna patarni. Namangihu madiabak kadongan di ayat 5. Di ayat 5 di do papunguhamu matuau akan adolok marroham akan marpadan doahu marhite-hite pelean. Di bagasan pelian Naldo hajong-jongan pada ni di batang. Dirang bui terlepas memangi siangul ni jolmei. Bangsa na pinili di bata ima bangsa Israel gabe songo pada dui. Jana songo pada ni bangsa Israel ima di pada tersongo mamuka si Abraham dipilih do anakna si Ishak. Songo ni do nang di bata. Gabe pilihan na mangulu do di bata ima Yesus Kristus. Sahat tutikiom anani didok madi ayat 5 di bagasan pilihan Ronaldo jong ima pada ni dibata tujolma songo bangso na pinilit sialani dia makadongam adong do pada ta adong didok parpesalmeni halak ima nakeni hita nang pinilit di dibata atong taingo mapadan nang tajalo pada na tajalo marpada duhita tiki marhasohotan, marpada duhita tiki tardidi, marpada duhita tiki makada porsiaon, marpada duhita tiki majalo tohonan, marpada duhita gabe songon halak Kristen. Alani asa dinggap padatai gabe tapelihon. Asa uli jala idona tidak di buku tanah badie. Orang-orang yang setia kepada janjinya, orang-orang yang setia kepada-padanya, Tuhan memberkati. Amin. Bangun to ido, molonga marpada kamu jam 10 ro, unang bero jam 11 sate kamang do taminang. Unang betong, bay di tepati mapadan nay. Ala ido kala batak do, dekkeni sabulon, tutonggina, tutabona, manang ise sio sepadan, turipurna, tumagona. Iya, dapatan na orang-orang yang tidak setia kepada padan, kecewa. Alai halak na setia, tu padan nay. Dapotan pasu-pasu. Na parpu di ma ayat onomi. Di ayat onom didok songonon. Jadi dibaritahon akan langi mahati koranna. Ai apala debatado panguhum. Imate-mane minggutai. Apala debatado panguhum. Dia makodong asaha porsiaon hiama sadaraja. Mardalani ma sadaraja tu pencara. Diberingi mana ma di pencaron sengaja imana lau tu pencara marnida akacolma dari bagasa pencaron. Ternyata di dalam ruangan itu ada 3 orang. HP situ halakom musi halak Kristen tudusa na di bagasan pencara. Roma rajai disukuma halakina tulu. Disukuma si A. Ai puasa puang masuk pencara honin. Itorodo si au. Ido raja naming masuk penjara peau alani pengacara do. Pengacarena jagoan. Gabe diceplos semua awang masuk tu penjara. Inna ibana. Ba uduk-uduk merajai. Dungi disuku mamuse Sibion. Ho bahasa ho pang masuk penjara. Itu Roma Sibion. Raja nami on alani salani hakim doon dang jelas hakimi boy tuor aisa si tongna dang diboto hakimi dia bisa dibeli indebana salani hakim do ubaina masuk pencarau Roma raja uduk isuku di mana mendapat tuduhan hopuang basa masuk pencara ho ninda matu dapat tuduhan didok dapat tuduhan ma
Raja nami masuk penjara piau ala ni dosak kudo, ala ni jahat kudo, ala ni pangalahok kudo. Dungi Roma rajai di hamuna tulu. Mamukka sadarion hopoang si A, si B, laos terus maho di bagasa penjara. Alai anggo ho si C sadarion malua maho. Ala di boto hodo, ala boido ho, ala di hati dakokoro masuk penjara ho, ala ni imam adong panoloseomu, ala ni dosam sadarion hupalua maho. Ala yang guna duon irok do tabado pe uhum tuamu. Ala ni ala ipa salah-salah halak nasi. Ipa salah-salah halak nasi. Neng dohono kudia makadong asapor siam. Na dia mahita di si. Sen natuli. Sotung do songon si aduk si B. Hakim tasalahon. Pengacara tasalahon. Ana yang gua medok di bagasa 30 tahun debata do panguhum di debata bukan melenyapkan. Ikoni dapat juru. Dan rohum di debata Allah menyelapkan halak naporsiai. Tetapi uhum ni debata tu hita molo di uhum pehita ikut taingok do supaya kita adalah berubah, supaya kita bertobat. Amin. Mubah mahita sadari om. Mau anggo apostol aku tur belga-belgama pilihan belga-belgama tu pak tu kotilonon. Alanak bono tahaduan manturiye tongdo di hadapan debata. Laos uhum ni debata nendonam uhum naparpudi ikut taingot rodo tuhata Yesus Kristus pada halio. Ikut tahapor siai do ima debata pangum berarti kapan ia hadir. Adiga memanaro. Dan disuruh debata hita mengetong. Sotung salah hita sotung taetong-etong arina. Dak taboto tanggalna. Dak taboto bulanna. Dak taboto jamna. Dak taboto ari-arina. Tuhan itu tidak memberitakan kepada kita. Bakas songon epistel tayo nakangani holan amaido. Nama botoi. Alay diajari mahita. Songon naposo na haposan. Haposan mahita dinautik. Haposan ma dinagudang. Amen. Atong radi mahita. Dungo mahita. Asa unak ko na uhupita taingo ma. Tatong mahita. Setia. Totong mahita. Burju. Tatiyo ma pangukapod 2 ayat 10b. Amen. Martanyang mahita. Mauliate mariho ale Tuhan debata na paingoto kami markiti hatam na badiyai. Disungguli horo Tuhan tungulu nami asaw nang lalap pami di Portibion. Hodo debata panguhum, debata namanopa alay sekaligus do tuhakko debata na mengadili kami di ujungna. Alani Tuhan di pengotoro kami di ngulu namiom. Totong do kami Tuhan di dongani ho. Asaradi kami Tuhan dungo managam. Say hutaga pami do holi Tuhan. Atong paloas mahami di bagasak kabadiaon ariam borngin manogot terus mulaulaon. Hari Senin satu hari Minggu badia ngulu nami. Atong ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sudah ngulu nami Tuhan, gabi pelea dui dia rupamu. Songo pelea parpadana dui Tuhan. Songo ko narotu Portibion, dipileo ko do anakmu Yesus Kristus. Songo pada di kami, asa malua kami di ari paru humani. Atau palos mahami Tuhan lam uduk burju kami Tuhan. Dia ka ulaun lomoni roham. Songo nima nang di bagasan akapakobasion ni huriam ali Tuhan debata pasu-pasu. Disakap ni huriam pe patupaho pa di diyon nabadia di ari Minggu pasu-pasu me Tuhan. Nang sakap ni ruas ni huriam nang mardonga saripe. Si Hans Elbert Jonathan Horace Gultom dohot don naruida boru simbolon. Patulus matuhan sakap na sideng. Nang ruas ni huriam na baru keluarga amanami te di dahlan manurung inang boru pancaitan. Homa Tuhan maso-maso na sida gabi ruas na burju di Kuriamon. Nang Tuhan di bagasan habuk niroa kami nang jumolo dalapo amanami amang reminton pajaitan. Oppu marolop.
Homa Tuhan na mangapuli sa luhu na keluarga na ditinggalkan. Tuhan debata nang songoni di aring Rabu tanggal 17 Agustus 2022. Patupahon di bangsa namiodo Tuhan hari peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-77. Di Patupah Huriam do Tuhan kegiatan memuka pukul 6 na selesai. Porsedo kami Tuhan marihite kegiatan ini. Naik kami makalanson marningot perjuangan niaka pahlawan nami. Lako mempertahankan Tuhan paloas mahami. Memuka sude Tuhan dari Sabang sampai Merauke. Gabi bui kami Tuhan mengisi di bagasa kolong nasiak kuing. Pasu-pasu ma Tuhan pakobas ni huriam Dewan Kununia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia. Songoni disakat ni huriam Tuhan di pesta gotilon di hari Jumat tanggal 12 Agustus. Imali Tuhan patupau nami malam puji-pujian dan kesehatian. Ima malam laho pasadaho roha mangalului akan aporlu di tonga-tonga ni huriam na maringanan ima di ronatamang. Simari Tuhan pasu-pasu ma ulauning. Nang ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton. May siyahan ansi majunta nyonya tambunan boru si pahutar. Pendeta hadis si dabutar mauren purba si tua MC Mamora keluarga. Nyonya yanti gultom boru si torus. Din sepanjaitan kul glory boru siyahan. Asini marohamale Tuhan debata. Homa namang alehon hamalumon do gogo turuas ni huriaming. Ale Tuhan Yesus Kristus nang ruas ni huriam namar ulang tahun kelahiran. Do ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Si maroham pasu-pasu mana sida mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Tarlumobi matuhan bangso namion. Pasu-pasu matuhan mamuka presiden nami sahat tu RT Tuhan. Tarlumobi makatidakon hasitongan, makatidakon akka undang-undang hukum, asa mardalan uhumi Tuhan, dos dang si idabuhi, dang ala namora do ala perpangkat do ala napugus, alay dos matuhan uhumi, di tonga-tonga ni bangso namion, asa lampatar, holong nama sihaholongan, unang adong Tuhan na diskriminasi, unang adong akka pamula-mulata Tuhan, alay porsedo kami Tuhan, bukaom, dang adong nahulip Tuhan tiadupam. Atau paluas mabangso do aka rakyat, do aka ugamo-ugamo Tuhan. Unak kolan diaka religius nami hami dengan alay diaka parrohaon jahat. Naing matuhan sarobang pamujon nami doho pangalaho, doho pabayanan nami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pardusa na gudang do kami Tuhan di bata, badia doang go, urasi kami sani, asa badia kami Tuhan dia dopamu, saya sao masaka do lo meniloam, muliati mariho. Amen. Mari demehita los tapasa mapiliata. Tinggul bemasang api Jehovah debata lokma mauliate tu debata hai pardamolani sude nang salut na jorbut pe dialo debatata. Tong sombahon nami ho mamuji saleleng na
rohani onde martua kami. Jesus masa sadaho doa anak ni debata nawagoni pangoluho diotoho dobada o Jesus Tuhan nangion tangion sombananion asiroang dihabi. Oton di Barbadiai ramoti masudena naung di palua Kristusi marhitena dinaona ambati masih polisi pada orang rasa jai apos marohana habi. Tatangya koma pelian natapa pungom martangiang mahita. Ale di bata amanami na di banagijang. Hodo hararuan ni salukut silekon-lekon na denggan. Doko na solibasa na muliutus. Upasa tami masya nasa na nilehomi tu kami pilihan nami tuwo. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may daramoti asa upar siya kami pilihanom. Pati bulkon haradom murito nga to kanikuriam. Dokot di portibion. Bugay maro kanami marhite-hite to dim. Asalam tadahami gudang ni selekon-lekon mito kami. Asalam girgirhay madok mo lihat ito. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di bano agijang, say pinerbadia makuarmu, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di batong son di bano agijang. Le matuhami sa runguluan siya pari, si sama dosa nami songop panisa nami, di dosa nungan nama dosa tu kami. Unak kami tugitu pangucunan,
Palua mahami sian pangago. Raja doho agogo roni asangapon sareng nilenga. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahom. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuhom. Jala di pasar rohom madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Di hamuna amanami do inanami hami sian parhalado doho parhobas sian wik 12 Bethlehem madok tuita saluna selamat hari Minggu marita saluna oras marita. Bentar. Bukau mak. Bukus. Oh, bawa nanti ke atas ya. Ke atas. Oke. Boleh. Persembahan pujian melalui live stream yakni pada tanggal Ayo. Marpoto jenam, marpoto. Marpoto jenam kelompok 12 kelompok 12 Asarona dokumen.